Broadcasting live from PBN Center. Ini an OKFM Naga. Member KBP. 35 minutos, makaagi ang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna, mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na, Abregana Pa! Alkalde sa Kusina! Kaibahan an saindong paborito, poon pa kaidto, Bert de los Martires. Alkalde sa Kusina, the best sound trip, Urulay Food Trip, Chika, Toda Max, asin iba pa. Alkalde sa Kusina, kompletos rekados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction, night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I go through. It's no fun the way I'm thirsting. My heart is bursting with love for you. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to wanna squeeze. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say-so. We'll kiss again. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet you, Carmelita, I won't have to beg again. Let me love you, Carmelita. Yan ang kurahaw ni Victor Wood, Carmelita, na nagdara sa oras na 38. Makaagi po ang alas 10. Ini si Papa Bert de los Martires, asin alkalde sa kusina. Aldaw kita ngunyan nin Miyerkules, petsa 11 kan Agosto, madali nang magkabangaan ang bulan. Pakatapos kayan, malaog na an ber, ang September. O yan, mga aki nindong daraga, ano? Mga daragita. Barantayi daw nindo yan na dai magparahilig-hilig na kun banggit, kun masumpungan yan nin mga dayo. Itong mga tawong may sa dayo na nagsasarabuan nguso, na grabe ang ilulupig. Tanganing dai po mangyari sa mga kaakian ta nangyari dyan sa, kuyan, Nabua, na may pinaglupigan, ginadan, pinutol pa an tabay. Si rapist man da, nagsuko na, pakatapos nag-agaw nin badil, gadan man. Pakatapos may pinag-rape pang duwang daragita dyan sa Milaor. Ang problema, si rapist, dai na nabibisto kung sisay niya itong hitsura niya kan hamag niyang ito. Pakatapos duman naman sa Iriga, may 14 anyos na malaking bulas na babae, na daragita, magayonon pati ta, pinahiling baga sa Facebook ang itsura, nawawara man. Kaya ang tugon na lang kan kuyan, kan alkalde sa kusina, ay pag halimbawa, mahilig sa cellphone, ano, ining mahilig sa internet, ang mga daraga, sabihan na dai magparapaki-eyeball sa mga nagpapabisto niyang gustong maging amigo, kung ano-ano pa. Pakatapos, iyan palan rapist o baga man kidnapper. Kaya lalong-lalo na mga babae, mga kaakian, pag medyo nagdidiklom na an harong, tumabang na ki mama saka ki papa. Natatandaan nindo kan kita mga aki pa? An mga aki, lalaki o babae, pag nagtutukturaok na ang manok, yan na nagbabanggi na, itong medyo nag-aangelos na, makakadangog ka na diyan ning pangadyion sa radyo, nagkakampana na ang simbahan, ta mag-aalas 6 na, oh, sarakat na ngaya kamo, magtarabang-tabang na pagluluto, bakong nasa tambayan. Pakatapos makikiinuman pa, eh, grabe na yan. Kaya ngunyan, ang leksyon na maipapaabot at tama na kitang magiginibo katong na ganun, dai mo na ito mabubuhay. Ay, mga magurang, kung nag-antabay kamo ngunyan, barantay daw nindo yung mga daragita, mga aki nindong yan na dai magparaluwas-luwas na ning harong pag nagdidiklom na ang panahon, ta may mga kriminal na naglalayaw-layaw, si mga dayo, ano. Ang iba kiyan rungaw na sa droga, ang iba rungaw sa arak, pakatapos, adik sa mga porno. Aram mo ngunyan, ang cellphone, ang internet, may pornography na nahihiling, libreng maghiling. Kaya kung minsan natuturit yan mga utak, ano? Yan yung mga dahil sa internet na ini. Kaya bantayan po ang mga kaakian, tanganing dai kita mabiktima kang nawawara niya si aki, pinag-rape si aki, pinag-rape, ginadan, ay dakula pong kamundoan yan sa satuyang buhay. Kapag nag-iisa't kasama ang gitara, basta't dumarating ang kanta, awiting maaari ring kung may kasama, tambol mo ay butas na lata. Sabayan ng sipol ang bawat pasada, huminga ng malalim at sabay ang buga. Kapag buo na't handa na ang lahat, sabay-sabay ang pasok sa bagsak ng paa. Heto na, heto na, heto na. Dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, bidu. Mahirap gumawa ng kantang makata, makulay na tugtugin at pananalita, at kapuna-puna na parang dambuhala, mga boses na nagpapababa. At meron din namang nagpapaboses bata, matataas ang tono at hininga'y mahaba. Binubulong sa hangin ang bawat salita, kapag naririnig mo ay nakakatuwa. Heto na, heto na, heto na. Dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, bidu. Hindi naman kailangan boses mo'y maganda, basta't may konting tonong madaling makanta. Kung medyo sintonado ay hayaan mo na. Ang nais lang ng tao ay ang konting saya. Ihanda ang tropa at tambol na lata. Kaskasin mo nang mabuti ang dalang gitara. Kapag buo na't handa na ang lahat, huminga ka nang malalim at narito na. Heto na, heto na, heto na. Dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, bidu. Dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu, dubi-dubi-du, bidu-bidu. Si Manay Ason dyan sa Sabang may tugon. Sabi niya, "Good day, Sir Bert. Ang sabi kan late ina ko." Sabi niya si mama niya, ta ini si Manay Ason, labi na ning 80 pero mabagsik pang maray. Sabi kan late kong ina, o late ina ko, an manok pagbanggi na, yaon na sa tugdunan. Iyo an itinukdo ko sa duwa kong aki, kaya okay man, sabi niya Ason. Ang manok ngani nga nakakanood, pag banggi na nasa tugdunan na, sige nang kurutat kayan. Grabe ang disiplina kan manok, ano? Pag nagbabanggi na, purlian na yan. Ay, ini man lugod mga iba ta mga kaakian, saka naman yan mahirilig. Pakadaramoy lang kayan, di nagpamanggi, madaramoy lang yan. Hoto na, lantot na, duman na sa tambayan. Kaya kung minsan kakabiriktima man kani mga demonyo, yung mga demonyo sa kalye. Ano daw yung mga demonyo pa nanggad ngunyan, ano? Ang problema man kaya kung minsan may mga lalaking matibay man magbinser, ay nakabisto ba ngayon sa chat o baga man sa text, ay maghilingan niya kita. O, paghilingan, mamison mga tataramon. Dadaraw na sa kaduduotan, ang lulupigan, pagkatapos gagadanon, ay irak man ka magurang. Kung minsan dyan, tama man dyan si Presidente Duterte, hindi na kayo naawa sa mga magulang, walang kasalanan. Riripon ngaya si aki, gagadanon, idadaklag niya sa kalye. Anong kasalanan niya kaya? Kaya man, ang igagadan ni Duterte sa mga kriminal, grabe. Mga kriminal na maaraman mo, tirikaya naman. Ang iba nag-uurop pa kaya. Maray, maray pa naman yan, mga demonyo ngayon yan. Eh, kaya lang titiraw naman siya kang human rights. Eh, kaya, ano nga yan? Kaya sabi ni Duterte, ano rin nga yan? Gusto nindo kang ang mga inosente, pigagaradan niya kan mga demonyo ngayon yan. Kaya nga, yun na sana niyang garadanon. Tinitira man siya kan Human Rights Commission. Kaya kita mas sa media, kami mas sa media, dahil untok na mga pudan. Kita naman po sa harong, ang mga magurang, bantayan na po yung mga kaakian ta. Babae, soltero, o lalaki. Pagbanggi magpurliin na ta dayng kariribukan, pag yaon ka sa laog kan harong. Pero kung nasa tambayan ka, kung minsan makakasumpong ka ning mga perwisyo, ano, ning kuyan, kompromiso sa buhay. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. kalimutan. Pangako ko naman na lagi ka pakikinggan. Magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan, dapat dalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Oh, ha, awitin mo at isasayaw ko. Ha, ha, ha. Ha, awitin mo at isasayaw ko. Oh, ha, awitin mo at isasayaw ko. Oh, ha, awitin mo at isasayaw Ay, Jalisco, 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 tienes tu novio en Guadalajara. Muchas bonita la bella marana, todo Jalisco es mi Guadalajara. Me gusta escuchar los mariachis cantar con el alma sus lindas canciones. Como suenan esos guitarrones, echarme un tequila con los barredones. Jalisco, no te rajes. Me sale de loca. Cantar con calor, abrir de pecho, pechar este grito. El himno es Jalisco, palabra de honor. Abrir de pecho, pechar este grito. El himno es Jalisco, palabra de honor. ¡Uy! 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 ¡Vale! Ahora se va a little Mexican hootenanny going on. Allá en Rancho Grande, allá donde viví. Había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. Te voy a hacer tus calzones. Como los que usa el ranchero en los comienzos de la edad. ¡Hey! Te los acabo de cuero, allá en Rancho Grande, allá donde viví. Rancherita, que alegre me decía, que alegre me decía. Allá en Rancho Grande, allá donde vivía. Había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. Who makes my heart beat like thunder? Who makes my temperature rise? Who makes me tremble with wonderful rapture, with one burning glance from her eyes? Margarita, Once I was free as a gypsy, a creature too wild to tame. Then suddenly I saw Margarita, and I was caught like a moth in the flame. Margarita is her name. Margarita. Her lips have made me a prisoner, a slave to her every command. She captivates me and intoxicates me with one little touch of her hand. Margarita. Sweet Margarita. Sweet, sweet Margarita. An oras na ngunyan, 2 minutos antes mag-alas 11. Papa Bert, good morning po. Asin sa saimong magayon na programa, kami po giraray ini, Papa Bert, mga paradangog mo, Armor Car Body 6540. Anong kolor kan saindong auto? Ta pag igwa ko na hiling kaya naggaro kolor blue, may dark, may puti. Yan bagang armored car kan mga bangko, ano? Pero ini da, Armor Car Body 6540, ang crew, ang security, secure da sinda, mga crew saka security. Pakatapos nag-request ning I Know. Siguro itong kinanta yan ni kuyan, ni Tom Jones, ano? Sa tiyan patugtugon ta yan, kumusta na lang kamo dyan? Papa Bert, an mga luto ko po ngunyan, siguradong magugustuhan mo na lutong bahay ang dating. Halina tabi, Papa Bert, magagalang an mga mag-aasikaso saimo. Please play Mexico by Bob Moore or Calcutta by Lawrence Welk. Benny from San Leandro City Street. Aram mo kaya, dai ko nakakapasyar diyan. Ta bira ako magamit nin auto, ano, parati akong naka-bike lang. Ang bike ko nawawalat sa sentro, nagko-commute na lang ako. Kaya dai ta ka napapasyaran diyan sa sakuyan, San Leandro City Street. Para diyan ako magkakan. Ta, ini man kayang si Raul na Villamor, igwa man ning kitchenette digdi sa may entrada kaning Macmariano Village. Pigpaparaalok man ko, actually, nagbabayad man ngani ko saiya, kaya lang, igwa siya ning naibang panira na pigluto kan pamangkin niya, parati niya akong pigbabangaan. Garo makasupugon man na dai ko diyan ang para kakanon ta nababahaw da pag pinagtatada sako. Ini kaya igwa ning sadiring kitchenette si Raul na Villamor. Igwa man siyang pamangkin na garo, kataid niya man lang ang negosyo diyan. Nagpaparaluto man ning panira, ata siya ngani may sadiri nang mga kitchenette, may mga luto siyang paninda, pigdadarahan pa siya ning panira. Ini man niyang pamangkin kong ini, padangaton niya akong maray. Ata niya, kadakul akong panindang panira, dadarahan pa da siya ning panira para magkakan. Ay, kung minsan mga lutong bahay, ito bagang mga sinabawan na payo, ning sira. Ay, tinatawanan man ako ni Raul, kaya ganado man ko. Narumduman ko naman pati itong di ko malingawan ay. Iyan nagkakan kami diyan sa Tamban. Sa Tamban, igwa diyan ning karihan na garo may duwang eskalon. Nakaatubang duman sa mga lansa. Aram mo ba diyan? Siyempre, may mga lansa diyan. Ang specialty ninda, palibhasa kostal, iyo ang mga sinabawan na payong sira na darakula. Kung maray ang dakop sa Pacific and San Miguel Bay, ay kaya lang Pacific na sainda diyan, ah. Yan may Tamban, Pacific na yan. Yan, pasiring na duman sa may parteng Garchitorena. Pasiring na sa Manggugon. Yan, mga, ano niya akong tinda nindo, ay mga payong yan yung sira ngayon eh. May kiskisan, may pampano. Nagsiram na ay. Pag kinikitkit mo ang laman dyan sa payo ang sira, ay managom na maray hay. O, yan, kaya mga sinabawan na yan, nagnagom ng panira sa pangudtuhan. I know what it means to be lost in the dark. I know what it means to be tossed in the storm. I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I know the joy of your love, my head is high, I can face the sky and know that heaven is here below. I know for you I could die, for you I will live. I know I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now, now that I know the joy, joy of your love, well, my head is high, I can face the sky and know that heaven is here below. I know for you I could die, for you I will live. I know, I know, I know. OKFM. Gusto ko, okay ka. Okay, okay, OKFM. Gusto ko, okay ka. Ngunyan na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan saindong mga pangangaipo sa saindong harong. Kaya, mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilion ang option na delivery or pick up at store. Halaton an samuyang text message. kung ang sa imong sinaodan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Kung ang hanap mo'y de kalidad na car tires at kaproblema, sagot ka ng Redelcon Tire Trading. Redelcon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya, mapapa-wow ka talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelcon Tire Trading. Redelcon Tire Trading. Redelcon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelcon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches. One RPJ Tires and Auto Supply, Vinzons Avenue, Lag-on, Daet, Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Daraga, Albay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Alam nyo ba na ang washing machine ay naimbento upang tulungan ang mga pirata na putol ang mga kamay at hindi makapaglaba? Fact. Sharp's full automatic washing machine cuts laundry time in half. Removes the smallest particles with its double-action dual filter. Built to last longer with its durable, rust-proof, non-metallic body. Sharp full automatic washing machine. Fact. Sharp, the original. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, tugtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos rekados, mayo ka nang hahanapon. Broadcasting live from PBN Center, ini an OKFM Naga. Member KBP. 10 minutos, makaagi ang alas 11. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Diyan kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, kan orihinal na Master Square, siring man kan CBS Quick Save, CBS, asin man kan Stabilo Lending Corporation. Mayo akong panira ngunyan, kuya, nganga ako ngunyan, Ben Escapo ini kan Concepcion Pequeña, pakipatugtugan na lang daa siya ning High School Life ni Sharon Cuneta. Pag mayo ka ning panira ngunyan, pasensya ka. Yan, di ka makapadispone ning panira. Grabe nang marayan. Basta baga igwa ning maluto, ano, okay na yan. Kan panahon, mayong panira. Kuha na ngayan lana diyan saka asin. Ang apod kan pikpik, pikpikan mo ngayan ning lana saka asin. O kumbaga man, sabi nga ni kin, itong sangkakaan na kiniskis, biroon mo. Si Pading Danny Orolfo diyan sa Del Rosario, yan, may kaya yan. Ngalas ngayan mga aki ko, sabi ni Pading Danny Orolfo. Sinabi ko sainda, "Dai ngaya nindo aram, kung ang maluto mo ngaya masiram, lalong-lalo na kung dinurado, ano, masiram na klaseng maluto yan. Kaaganan mo ngaya ning sangkaka, masiramon ngayang pangudtuhan yan." Magpurbar ngaya kamo. An masiram na klaseng maluto, lalong-lalo na kung mainit, kang sinapna mo, igwa pa ning inapod na, kuyan, na pandan. Magkiskis ka ngaya diyan ning sangkaka, masiramon ngayang maray kakanon yan, managom. Ay, kaidto man, kang nagsawa na kami sa sangkaka, inda ko lang kun aram nindo yan, inaapod na diyan sa Badian, yan mga nagtitinda ning dinailan. Igwa diyan ning inaapod na ketchup kan panahon. Garo ngunyan, mayo na kayan ay. Ang ketchup, garo sarong maluyang klase ning dinailan, kaya baratuhon yan. Sa grabeng pagtios, ta kun minsan kaidto, di ako nakakasya ning sapatos. Pagpuli ko, niya ako, "Ma, Pa, di po ako nakasya ning sapatos, ta makikintab pa si sapatos kaidtong customer ko." O di man niya kitang panira, o ano, ta sa Cristo Rey. Aram nindo ang Cristo Rey. Ano yan? Christ the King. Oh, yan ang English niyan, Christ the King. Ang Kastila kan o Bicol, Cristo Rey. Iyan po ang samuyang altar. Nasa sala yan. Pinagtutubodan mi yan na dikit-dikit, pigtataonan kami ning kwarta. Ta kung minsan, may nakikitkit kami mga sentabo sa irarom kan Cristo Rey, itong altar. Makapkap na yan dyan, "Oh, may kwarta nga digdi sa Cristo Rey." Pag sinabing Cristo Rey samuya, altar. Natudan mi na naapod kang altar, Cristo Rey. Ito pala, klase ning santo. "Oh, may nakua pa nga ako digding kuyan, oh, sentimos. Sige na, duman ka na sa sentro, bakal ka na ngayang ketchup. Dalagan naman ko kayan, ta ako ang pigpaparsugo pasiring sa mabakal man po nung kuyan, ning 5 sentabos na ketchup. Papatusan ako kayan. Garo yan laboy." Sabi ko, "Yun ang panira mi. Garo baga ni laboy." Kaya lang, pinaggigisa kan magurang ko sa bawang, sibuyas, kamatis, o baga man sa kuyan, sa ito, iba. Minasiram na marayan, kaya lang maaskad. Maaskad lang talaga siya. Minasiram. Ay, ang kadikiton na iyan, lakop pwede nang kumakayan ning sarong kalderong maluto. Yan ang panira mi kaidto. Ang kwarta hali sa Cristo Rey. Oh, si Diyos, si Cristo niya ako, nagtao na naman kwarta. Oh, may nakapkap na naman kaming kwarta sa itaas. Siguro, kinakaag man garo duman kan magurang ko. Oh, may nakua nga kitang sentabos diyan, bakal lang niya kamo panira, tayo makarka na niya kita. Madalagan mo na ko kiyan sa sentro, mabakal ng panira. Kaya kung may kang panira, ay bala ka man sa buhay mo. Dapat tatao ka magdisponer, ano. Lalong-lalo na kung sulong buhay ka. Dai ka dapat magrason na, kuyan, na nagtitikapot. Sulong buhay, kaya mong buhayon ang sa imong sadiri. Kaya pag may panira, igwa ka lang maluto, okay na yan. Ang asukar ngani, pwede na dyan. Kung dai man, kuyan, kumakan ka na lang maluto, magtimpla ka ning kape, pwede na yan. At siya na lang magmerindal ning kamuti, maglabo na naman lang nin kamuti. 15 minutos, makagi po ang alas 11, yaon kita sa Alkalde sa Kusina. Corrientes 348, segundo piso, ascensor. No hay porteros ni vecinos, adentro cóctel de amor. Pisito que puso madre, piano, estera y velador. Un teléfono que contesta y una vitrola que llora. Viejos tangos de mi flor y un gato de porcelana pa' que no maulle el amor. Y todo a media luz, a media luz los dos, a media luz los besos, a media luz tú y yo. Y todo a media luz, qué brujo es el amor, a media luz los besos, a media luz los dos. Con este tango que es burlón y compadrito, se ató dos alas la emoción de mi suburbio. Con este tango nació el tango y como un grito salió del sórdido barrial buscando el cielo. Conjuro extraño de un amor hecho cadencia que abrió camino sin más ley que su esperanza. Mezcla de rabia, de dolor, de fe, de ausencia, llorando en la inocencia de un ritmo juguetón. Tango querido, tango argentino, siento que llega en puntapié para besarme cuando tu canto nace al son de un bandoneón. Si supieras que aún dentro de mi alma conservo aquel cariño Si supieras que nunca te he olvidado, volviendo a tu pasado, te acordarás de mí. The tears I cried for you could fill an ocean, but you don't care how many tears I cry. And though you only lead me on and hurt me, I couldn't bring myself to say goodbye. 'Cause everybody's somebody's fool. Everybody's somebody's plaything. And there are no exceptions to the rule. Yes, everybody's somebody's fool. I told myself it's best that I forget you. Though I'm a fool, at least I know the score. Yeah, darling, I'd be twice as blue without you. It hurts, but I'd come running back for more. 'Cause everybody's somebody's fool. Everybody's somebody's plaything. And there are no exceptions to the rule. Yes, everybody's somebody's fool. Someday you'll find someone you really care for. And if her love should prove to be untrue, you'll know how much this heart of mine is breaking. You'll cry for her the way I cried for you. Yes, everybody's somebody's fool. Everybody's somebody's plaything. And there are no exceptions to the rule. Yes, everybody's somebody's I do my best to hide this low-down feeling. I try to make believe there's nothing wrong. But they're always asking me about you, darling. And it hurts me so to tell 'em that you're gone. If they asked me, I guess I'd be denying that I've been unhappy all along. But if they heard my heart, they'd hear it crying, "Where's my darling? When's she coming home?" I ask myself a million times what's right for me to do, to try to lose my blues alone or hang around for you. Well, I make it pretty good until that moon comes shining through, and then I get so doggone lonesome. Time stands still when you're a-waiting. Sometimes I think my heart is stopping too. One lonely hour seems forever. 60 minutes more to wait for you. But I guess I'll keep waiting till you're with me, 'cause I believe that loving you is right. But I don't care if the sun don't rise tomorrow, if I can't have you with me tonight. Well, I know I I'll keep on loving you, 'cause true love can't be killed. I ought to get you off of my mind, but I guess I never will. I could have a dozen others, but I know I'd love you still, 'cause I get so doggone lonesome. Ini ang sonatang So Doggone Lonesome ni Johnny Cash. Ining si Johnny Cash, igwa po ini nin pelikulang nadalan kun ang partner niya si itong sikat man na babaeng nalingawan ko si pangaran. Pero magayonon ang leksyon. Garo ngani ang nagganap na Johnny Cash, si kuyan, si Spinks ang apelyido. Ang leksyon kan buhay kani, nagsikat na maray ining si Johnny Cash duman sa Amerika. Ta, sikat siyang parakanta. Naging siyang superstar. Pero arog kan kadaklan na mga artista, kadaklan na nagiging superstar, nagiging sugapa sa drugs. Iya, ang drugs kato, bako pa man shabu. Pero inda kung anong pigtitimpla na nasa tubig, garo arak. Ngunyan, kan maging sugapa niyo, siyempre na-disorganize. Minsan, naglalakaw na lang dani sa tinampong mumuon, di kakarigos. Pigpaparasusuwayan na kan agom. Pero tatao pa siya magpuli sa harong ninda. Pagpuli, minsan, pagbubuksi si pintuan, yaon niya si Johnny Cash, sabi katong pamangkin kaitong girlfriend niya o agom niya. Pagpapalaog, maation, kung di kakarigos na, wala mo, nag-istar na lang sa kalye. Ay, kaya naanggot sa iyan sa iyang pamilya, naanggot an dati niyang, an girlfriend niya. Tas siya ngani dating sikat pakatapos naging drug addict. Pero, sabi ngani kayan, ang sarong tawo, pag ika may problema, ang inot na maanduyog sa imo, iyo po an sa imong pamilya. Nagparaisip man sa iyang ama na dating militar. Ang aki ko ngaya, nahirak siya. Ang dating sikat na aki niya, na dating disente, malinig na soltero, ngunyan nahiling mo sa tinampo, maation na, mumuon na. Dai nga ako matugot na mangyari yan sa aki ko, sabi kan ama. Nagdesisyon ang ama bilang sarong warrior, dati sa soldados. Narisa niya na ini palan, biktima po ning drugs. Ta igwa ning mga nagda-deliver sa ining drugs, pero pigkwakwartahan siya. Ang ginibo kan ama, pinagprepara niya si badil niya. Ta siya, soldados. Kan lumaog na duman sa natad ninda itong drug pusher, ta susuplay ning droga an saiyang aki. Sinabat niya ni itong tinutukan na. Bumalik ka pa nga digdi, ta papatikayaon ta ka na ngayon. Iyo to, garo natakot si mga drug pusher. Di na nagbalik-balik. Duman na napundo ang paggamit niya ning drugs. Naulian ining si Johnny Cash. Kan maulian, ay, tinabangan man siya kang girlfriend niya na, "Tabangan mo nga kung maulian niya ako. Ako nga may problema." Iyo to, minahal siya. Kan mag-concert na siya, may kapot pa siya ning baso na may drugs. Nahiling niya nindo ni. This yellow water. Ta color yellow. Nagngalas yung mga tao. Ay, mabalik pa nga sa pag-drugs nga si Johnny Cash. Pakatapos, pinag-ula niya to sa stage. Dai na nga ako kani mauro-otro. Ini nga nagraot kan buhay ko. Salamat nga sa pamilya ko na ako nga pig-agapan. Ta ako nga dai na nag-aaram, rungaw na nga ang payo ko. Pero ngan maagap nga iyo an sadiri mong pamilya, saka an sakuyang mahal na esposa. Duman na nagbalik ang kasikatan kani ni Johnny Cash. Ayan na, magin na istorya kayan kung naaadik ni, pero naulian. Kaya kung igwa pa dyan adik-adik, magpauli na daw kamo bago kamo maging rungaw. Kapag kamo rungaw na, maana kamong inisip, manlupig, manggadan. Yan. Kaya magrayo kita sa drugs. You hold me in your eyes, in your own special way. I wonder how you know the things I never say. I can't imagine life without you by my side. The power of your love is all I need tonight. I know there have been times that I have caused you pain. I'd turn them all around if I could start again. There's something I must say. I know it's overdue. The sweetest thing I've known or ever called my own begins and ends with you. How I love you. How I love you. The softness of your lips, the color of your hair, the memory of your touch remains when you're not there. The echoes of your laughter when I'm feeling blue. The meaning of my life, it all begins with you. So come into my arms, lay down by my side. The moon is always there to keep our love alight. I've reached so very high for everything that's mine, and at the top is you. I want you for all time, a dream forever new. How I love you, how I love you. The softness of your lips, the color of your hair, the memory of your touch remains when you're not there. The echoes of your laughter when I'm feeling blue. The meaning of my life, it all begins with you. So come into my arms, lay down by my side. Moon is always there to keep our love alight. You know me like a book you've read 1,000 times. We know each other's hearts, we read each other's minds. This feeling's always new. How I love you, how I love you. The softness of your lips, the color of your hair, the memory of your touch remains when you're not there. The echoes of your laughter when I'm feeling blue. My friend, my friend, if you could only see me, I'm lost amid the music and the wine. I only know I love you, although the memory of you is all I've left to warm this heart of mine. My tender friend, I cry for all I owe you. My tears will never wash away the debt. Too late to say forgive, and every day I live will fill my cup with bittersweet regret. The dawn will soon be here, the sun will kiss the sky, but will the pain have ended then? I can't believe it, I never will believe it. Your lips and mine will never meet. meet again. My friend, my sweet forsaken love, forgive me. I never knew how bitter life would be. And if you could have known how sad I'd be alone, you'd reach across the stars and cry for me. And if you could have known how sad I'd be alone, you'd reach across the stars and cry for me. Ti voglio cullare, cullare, posandoti su un'onda del mare, del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai. E accanto a me tu resterai. Ai, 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 ai. Ti voglio tenere, tenere, legata con un raggio di sole, di sole, così col suo calore la nebbia svanirà e il tuo cuore riscaldarsi potrà e mai più freddo sentirai. Ma tu, tu fuggirai e nella notte ti perderai e sola, sola, sola nel buio mi chiamerai. Ai, ai. Ti voglio cullare, cullare, posandoti su un'onda del mare, del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Ma tu, tu fuggirai e nella notte ti perderai e sola, sola, sola nel buio mi chiamerai. Ti voglio cullare, cullare, posandoti su un'onda del mare, del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai. E accanto a me tu resterai. Maray na aga, Papa Bert, pabati man po ako sa gwapo ming driver, si Manoy Julian, na nakaantabay sa oro-aldaw ming biyahe, saka si CJ at Renan, na pirming turog sa biyahe, Iris po ini kan Barangay Lerma. Papa Bert, request man pong The Boxers, sir man, maray na aga, pakibati man tabi, pirmi kaming nagdadangog. Digdi po yan sa Barangay Dayangdang, Kalye Panabang po kami, Kalye Panabang, pambirang kalye ni. Ang panira mi po adobong manok at tilor na po ini. Salamat, God bless. Si Judge Frunyo Maristela, nagagaday, kailang mayo ako kaini, Judge, It's a Sin to Tell a Lie, Nocturne in E flat. Yan, sabi ni Judge Frunying Maristela. Maray na aga, Papa Bert, Shara Store, dyan sa Igualdad, pusit na may guta. Ay, kaso, sarong aldaw, yan man si pigluto ko ay pusit na may guta. An luto baga kayan, pigkakaganan niya ning talong saka kuyan, nin okra, ano? Sir man, good morning. Paki-greet man po si Belen Valenciano, masugid mong parantabay sa San Jose, Milaor, Camarines Sur. Uy, dyan sa Milaor, kumusta ako dyan si Ernie Verdadero? Haloy na kita ning di nagkakairiling, ano? Ernie Verdadero. Bert, ang sabi kan, ay, gusto kong magkahilingan kitang personal. How, when, where, 'cause I like your culture. Sabi ni Asun. Ayan. Permiso lamang, kuya, digdi, pag man akong duty, ako minapuli na tulos. Aram mo baga, dahil sa pandemya, dai naman uso ang iristambayan. Pero pag maman akong lakaw, yaon lang ako sa laog kan harong, Asun. Yan. At masakit na kaya magparalakaw-lakaw na makamandudumanan. Digdi man po sa Pamplona, nagluluto kami ning kino sa uma, ano, pig-adobo mi sa guta. Ay, kung sa bagay, may mga tao talagang nagluluto kayang kino sa uma. Ako, maski na, dai talaga ako nagkakakan. Kung nginaranan kayang kino, maski ano pa ang pangaran kino, hindi ako, dai na ko kayan. Pero sabi kan iba, masiram da yan ay. 37, makaagi po ang alas 11 sa tiyan, 11:45, igwa kita ning pagbabareta. Don't look so sad. I know it's over, but life goes on, and this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that we're burning. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time. For the good times, I'll get along. You'll find another, and I'll be here if you should find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time enough for sadness when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window and make believe you love me one more time. For the good times. How wonderful to know you really love me. How wonderful to know you really care. How beautiful to feel my arms around you, kissing your eyes, hearing your sighs, touching your hair. How wonderful to know sunshine and laughter, that fills my empty heart with love divine. To share this life with you now and hereafter. How wonderful to know that you are mine. To share this life with you now and hereafter. How wonderful to know that you are mine. You'll never find, as long as you live, someone who loves you tender like I do. You'll never find, no matter where you search, someone who cares about you the way I do. Oh, I'm not bragging on myself, baby, but I'm the one who loves you, and there's no one else. No one else. You'll never find, it'll take the end of all time, someone to understand you like I do. You'll never find the rhythm, the rhyme, all the magic we just us two. Oh, I'm not trying to make you stay, baby, but I know somehow, someday, some way you are. You're gonna miss my loving.